สองอันนี้ก่อนนะ สองอันนั้นวางไว้นะ วางไว้ไหม วาง ลำดับต่อไปขอเจริญพรเชิญคุณโยมสุมิตานะ หรือโยมอู๊ดเนาะ เป็นตัวแทนของเจ้าภาพนะ สร้างพระพุทธมิ่งมงคลไตรโลกนาถนะ พระปางเปิดโลกเปิดโภคทรัพย์นะ ได้เป็นตัวแทนของเจ้าภาพได้จุดเทียนสัตภัณฑ์ทั้งเจ็ดเล่มนะ ก็เชิญ จุดนานๆ หน่อยนะ เพราะว่า ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เจ้าภาพที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพสร้างภาพนี่เพิ่นอยู่ฮ่องกงนะ ประเทศจีนเพิ่นก่อนเนาะ บ่ได้มานะ บ่ได้มาด้วยตัวเอง ก็เลยมอบหมายให้โยมอู๊ดนะ เป็นสะพานบุญนะ แล้วก็เป็นตัวแทนในการจุดเทียนสัตภัณฑ์นะ ทั้งเจ็ดเล่มครับ จุดลนนานๆ หน่อย ถ้ามันดับเล่มไหนก็จุดซ้ำ สาธุ ฟังดูนี่ ฟังดู 2 วันนี้อากาศดีนะ เปิงเป็นปางเปิดโลกแต่เนาะ เปิดโลกเปิดฟ้าเนาะ บ่มีฝนนะ อาตมาก็กังวลใจแต่เนอะว่าอันถ้าจะได้กางเต็นท์ให้ก้าพิธีนะ แต่ก็บ่โล่งนะ มันจะบ่ได้หันบรรยากาศ ฟ้าเป็นใจวันนี้ บารมีพระพุทธมิ่งมงคลไตรโลกนาถ ปางเปิดโลกเปิดโภคทรัพย์ วันนี้ใครมานี่เปิดดวง เปิดโภคทรัพย์ เปิดโชคเปิดลาภเนอะ อาจจะมีลมหน่อยหนึ่งนะโยมบุญนะ ใช้ความเพียรหน่อยในการจุด ตั้งจิตดีๆ หรือจุดเป็นพิธีก็ได้เนาะ ถ้าลมมันแรงเกินก็จะจุดเป็นพิธีก็ได้ ในที่นี้นี่ก็ปุ้นเนอะ ถ่ายทอดสดไปทั่วโลก ไปฮ่องกงก็มี ของเฟซบุ๊กนะ ก็ถ่ายทอดสดอยู่เนาะ อนุโมทนาขอบคุณศรัทธาที่ได้นำผลไม้นะมาร่วมนะในการถวายนะ วันนี้เฮาบ่ได้มีพิธีบวงสรวงเนาะ แต่เป็นพิธีถวายผลไม้เป็นพุทธบูชา แล้วก็เดี๋ยวพระเดชพระคุณหลวงพ่อนำโดยหลวงพ่อพระครูอุดมศิริทัศน์ เจ้าคณะตำบลทุ่งฝาย เจ้าวัดวัดศรีภูมิมา ได้เมตตานำเจริญพระพุทธมนต์ สวดธรรมจักร สามเณรเจ เณรเจ เณรเจมานี่หน่อย ครับ กราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูสาธรพัฒนกิจนะ หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลพิชัย เขต 2 กราบนิมนต์ครับ หลวงพ่อครับ กราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูวรดิษฐวิมล เจ้าคณะตำบลพิชัย เขต 1 นะ รูปที่ 4 ท่านพระครูญาณธีรวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดฝายน้อย รูปที่ 5 นะ ท่านอาจารย์พระครูสถิตธรรมวิพัฒน์นะ เจ้าคณะตำบลพิชัย เขต 3 รูปที่ 6 นะ ท่านอาจารย์พระอธิการนรินทร์ อัตตทันโต เจ้าวัดวัดปงวังนะ แล้วก็รูปที่ 7 นะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ พระครูสิริบรมธาตุพิทักษ์นะ เจ้าคณะตำบลศรีภูมิ เขต 1 นะ เจ้าวัดวัดอินทขิล สะดือเมืองเชียงใหม่ รองอธิการบดี มจร วิทยาเขตเชียงใหม่ รูปที่ 8 นะ ท่านพระปลัดกิจชยา เลขานุการเจ้าคณะอำเภอแม่เมาะนะ และรูปที่ 9 ท่านอาจารย์พระอัสดาวุฒินะ รัตนปัญโญเนาะ เอาละก็เรียบร้อย ต่อไปศาสนพิธีกร ต่อไปขอเชิญท่านอาจารย์ ดร.กร จันทรวิโรจน์นะ เป็นตัวแทนศรัทธาญาติโยมได้ประเคนขันขอศีลนะ ขอเชิญ สาธุ ต่อไปศาสนพิธีกร อาจารย์ประชัน เครือสุวรรณ จะได้นำพวกเราบูชาพระรัตนตรัย และก็สมาทานศีล ครับ ต่อไปเรียนเชิญทุกท่านครับ ได้โปรดประนมมือขึ้นนะครับ กราบลงพร้อมกันสามครั้งนะครับ กราบหนึ่งกราบ กราบสองกราบ กราบสามกราบ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. ครับ ต่อไปเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ไหว้พระว่าพร้อมกันนะครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ครับ ต่อไปเรียนเชิญทุกท่านครับ หันหน้าไปทางพระสงฆ์นะครับ นี่แจ้งให้กูตก สมาทานเป็นศีลครับ แปดวัตรนะครับ Sādhu mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha ca sīlāni yācāma. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa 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 bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi กำลังชาร์จ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi กำลังชาร์จ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. ลำดับต่อไป เดี๋ยวพระสงฆ์จะได้เจริญพระพุทธมนต์ สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะ ก็ขอเจริญพรเชิญ ก็ขอเจริญพรเชิญคุณพ่อสุนทร วานิชมงคล แล้วก็คุณกัญญาเนาะ ได้เป็นตัวแทนของพุทธศาสนิกชนได้จุดเทียนมงคล ได้จุดเทียนมงคล เชิญ ากาศดีเนาะ บ่มีมืดหยังนะ ฟ้าแจ้งนะ ฟ้าแจ้งดีนะ สาธุ คนบุญมารวมตั๋วกั๋นนี่ เตวดาเปิ้นอนุโมทนานะ ต่อไปขอเจริญพรเชิญท่านอาจารย์วุฒิกร น้อยเงิน อาจารย์ช่างวุฒิกร น้อยเงิน และก็โยมชนิการ สารสินนะ ได้จุดเทียนบาตรน้ำมนต์เบื้องหน้าหลวงพ่อประธานสงฆ์นะ เจริญพรเชิญ อาจารย์วุฒิกร น้อยเงิน นี่เป็นอาจารย์ช่างนะ ตี้นำสร้างแป๋งพระพุทธมิ่งมงคลมุนีศรีเขลางค์ หรือพระเจ้าเศรษฐีหลวงนะ ตี้ศรัทธาเฮาได้หัน ได้กราบ ได้ไหว้ ได้สาธุบัตร ประเคนบาตรหลวงพ่อเลยเนาะ อ้าว สาธุ ประเคนบาตรหลวงพ่อตวย เดี๋ยวศาสนาพิธีกรจะได้อาราธนาพระปริตรนะ Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Asambuddhe aṭṭhavī dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namā kārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namo Pena vigacchantu upaddavā, namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namo tejena vidhimhi homi tejavā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo pothujjaniko anariyo anatthasañhito kilamathānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā. Appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ saccañca. Jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ devadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā. Piyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo pariyāyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Me dassanaṃ udapādi akuppā me vimutti ayamantimā jāti natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā Devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittassabbā devā saddamanussāvesuṃ. Parittassabbānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sopāhikā devā saddamanussāvesuṃ. Sopāhikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. ปกติเขาจะให้ทำ Āyasmato koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ. Koṇḍañño vappo vappo Assaji mahātherā pañcavaggiye vuccare. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Bahulañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā, etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni, etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu, etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā panidaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ayaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena sāsanaṃ. Te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sirīsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ. Apesayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Moraparittaṃ. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pakkhā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Ñātohaṃ bhagini ariyāya jātiyā, jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, ariyapīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenāya bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ tathāgataṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Iddhībhisaṅkhatamanosuddhijitavihāramahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyābhinandanaṃ bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena saddamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena ñāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Sukho buddhānaṃ uppādo, sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho balapati. Ādicco rattimābhāti candimā sannaddho, khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamaho tapati tejasā. Ārogyaṃ-paramā lābhā, santuṭṭhi-paramaṃ dhanaṃ, vissāsa-paramā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. กล่าวคำถวาย เดี๋ยวจะได้ต่อ พระสงฆ์พิธี พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ นำโดยหลวงพ่อพระครูอุดมศิริพัฒน์ ได้เจริญพระพุทธมนต์ และก็สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งเป็นพระธรรมเทศนากัณฑ์แรกของพระพุทธองค์ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อย เป็นสิริมังคละแด่ท่านเจ้าภาพ และก็พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมพิธี ลำดับต่อไปก็จะเป็น เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ เขากำลังม้วนนะครับ ครับ กำลังม้วน ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์พิธี เดี๋ยวศาสนพิธีกรจะได้กล่าวกำถวาย เราว่าพร้อมกันเลยก็ได้เนาะ ตั้งใจ นะโมพร้อมกันเลยเนอะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante catupaccayāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho Imāni catupaccayāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัยสี่ พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ จตุปัจจัยสี่ กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ต่อไปก็จะได้ขอเชิญตัวแทนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน และตัวแทนท่านเจ้าภาพ ดึงออกไป ก็ไม่สามารถจะเชิญได้ทั้งหมดเนาะ ก็ถือว่าเชิญญาติโยมเป็นตัวแทนของพุทธศาสนิกชนแล้วกันเนาะ อันดับแรกถวายนะ พระพุทธมิ่งมงคลไตรโลกนาถนะ พระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกเปิดโภคทรัพย์ ขอเชิญนะ คุณพ่ออาจารย์หนานสม คำเมืองมูลนะ มรรคทายกนะ ประจำวัดมิ่งเมืองมูลได้ถวายนะ พระพุทธมิ่งมงคลไตรโลกนาถนะ เจ้าปางเปิดโลกนะ ซึ่งพ่ออาจารย์หนานสมก็ได้ร่วมอนุโมทนาในการสร้างแท่นพระเจ้าปางเปิดโลก และก็แท่นพระแม่กวนอิม ด้านเบื้องหน้าเฮา 10,000 บาทนะ สาธุ อนุโมทนา อันดับต่อไปนะ ขอเจริญพรเชิญนะ คุณพ่อสุนทร และคุณกัญญาวานิชมงคลนะ ได้ถวายนะ แด่หลวงพ่อพระครูอุดมสิริทัศน์นะ พระสงฆ์รูปที่หนึ่ง ขอเจริญพรเชิญนะ ซึ่งคุณพ่อสุนทรวานิชมงคลก็เป็นเจ้าภาพร่วมสร้างฐานนะ พระปางเปิดโลกและพระแม่กวนอิมเป็นจำนวน 40,000 บาทนะ สาธุนะ ต่อไปขอเจริญพรเชิญท่านอาจารย์ช่างวุฒิกร และคุณชนิการน้อยเงิน ได้ถวายหลวงพ่อพระครูสาธรพัฒนกิจนะ หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลพิชัยเขต 2 เจ้าวัดวัดต้นหมื่นนะ ขอเชิญนะ อันนี้ก็อาจารย์ช่างนะ ประจำวัดมิ่งเมืองมูลนะ สร้างพระเจ้าตนหลวงนะ สาธุ แล้วก็ร่วมบุญด้วย ต่อไปถวายพระสงฆ์รูปที่สาม ขอเจริญพรเชิญท่านอาจารย์กร และอาจารย์วรรณจิรีน จันทรวิโรจน์ ขอเจริญพรเชิญ ซึ่งท่านครอบครัวจันทรวิโรจน์ แล้วก็ครอบครัวเปิ้นก็ได้ถวายนะ อันนี้ถวายหลวงพ่อพระครูวรดิตวิมลนะ เจ้าคณะตำบลพิชัยเขต 1 นะ อาจารย์ทั้งสองก็ได้ร่วม 10,000 บาทในการสร้างนะ ฐานพระทั้งสองนะ สาธุ ต่อไปขอเจริญพรเชิญท่านรองนายกชัยชาญ ปาวงศ์นะ ไวยาวัจกรวัดมิ่งเมืองมูล รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพิชัย ถวายท่านพระครูญาณธีรวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดฝายน้อย สาธุ ต่อไปขอเจริญพรเชิญท่านผู้ใหญ่สิทธิโชคนะ คุณสุวิสา ถาแก้วอินตะนะ อดีตผู้ใหญ่บ้านนะ ได้ถวายนะ แด่ท่านอาจารย์พระครูสถิตธรรมวิพัฒน์ เจ้าคณะตำบลพิชัยเขต 3 สาธุนะ ลำดับต่อไปขอเจริญพรคุณตาน้อยนะ เจริญพรเชิญคุณตาน้อยชัยยา และคุณป้านันทวดีชัยยานะ ตาน้อย ลุกสะดวกอ่ะ โตแข็งแรงนะ เฮือตายอายุเท่าใดนี่ ศรัทธาตาย 94 เนาะ 94 อยู่ครับ สาธุ ไป ไป เดินไป ไป เดินไป โรงเรียนวัดมิ่งเมืองมูลเนี่ยนะ ตี้ซื้อนาเนี่ย เนี่ยเปิ้นเป๋นศาลาเนี่ยมาสร้างไว้ สาธุ แล้วก็ปี๋ตี้แล้วเป๋นประธานเจ้าภาพกฐินนะ วัดมิ่งเมืองมูล สาธุ ต่อไปขอเจริญพรเชิญท่านผู้ใหญ่มุกธิดา บุญโสภิน ผู้ใหญ่บ้านเกษมนิมิตร บ้านนาป้อใต้เนาะ ก็เป๋นศรัทธาญาติโยมนะ มาร่วมบุญกับงานวัดทุกครั้งนะ ขอเจริญพรเชิญถวายแด่ท่านอาจารย์พระครูสิริบรมธาตุพิทักษ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะ ตะกี้นั้นถวายท่านอาจารย์พระอธิการนรินทร์นะ อัตตทันโต ต่อไปถวายรูปที่แปดนะ ขอเจริญพรเชิญท่านร้อยตำรวจโทชุนเกียรติ วงศ์สุวรรณทัน และก็คุณปวีณิสา ภวภูตานนท์ ถวายด้วยกันเลยเนาะ เนื่องจากว่าพระสงฆ์เรามีนิมนต์มาเก้ารูป ขยับมาถวายรูปที่แปด พระปลัดกิตติยา เลขานุการเจ้าคณะอำเภอแม่เมาะนะ ต่อไปขอเจริญพรเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พจน์ปรีชา และคุณครูเทียมจันทร์คำมี อันนี้เปิ้นก็เป๋นสายบุญตี้นับถือพระแม่กวนอิม อันนี้เปิ้นก็เป๋นสายบุญตี้ร่วมสร้างพระโพธิสัตว์กวนอิม ต๋อนนี้สร้างเสร็จละนะ สูง 3 เมตร เต้ากับพระเจ้าปางเปิดโลกนะ ได้ถวายรูปที่เก้านะ ถวายรูปที่เก้านะ กะว่ากลางเดือนนี้จะได้อาราธนามาประดิษฐานนะ ณ ใต้ต้นสาระนะ แล้วก็จะได้เจริญพรเชิญศรัทธาญาติโยมกลับมาร่วมพิธีแบบนี้แหมนะ ก็จะได้แจ้งภายหลังแหมครั้งหนึ่งเนาะ สาธุ ต่อไปมอบปฏิการะนะ ให้กับศาสนพิธีกรนะ ขอเจริญพรเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พรดี ภูลประภาเอี่ยมเจริญเนาะ ขอเชิญท่านมอบให้กับ สาธุ ช่วยบริการน้ำหยาดให้กับท่านเจ้าภาพ น้ำหยาดอยู่บนโต๊ะเนี่ยเนอะ แจกให้กับท่านเจ้าภาพ แล้วก็เดี๋ยวจะได้รับพรเป็นภาษาบาลีจากหลวงพ่อประธานสงฆ์ กระจาย กระจาย ข้างหลัง กลางๆ กลางๆ เกือบๆ หลัง Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano. Su jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbe buddhā balappattā ca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. เปิดโลก เปิดธรรม เปิดแสงสว่าง เปิดความเจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะเปิดความสุข และเปิดลาภ เปิดโชค เปิดความโชคดี สุขสวัสดิ์จงมีแก่ทุกๆ ท่านเทอญ ผมในนามเจ้าอาวาสวัดมิ่งเมืองมูล พระครูสิริธรรมบัณฑิต ก็ขอกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของพระมหาเถระทั้งเก้ารูป นำโดยหลวงพ่อพระครูอุดมสิริพัฒน์ วัดศรีภูมา เจ้าคณะตำบลทุ่งฝาย หลวงพ่อพระครูสาธรพัฒนกิจ เจ้าคณะตำบลพิชัยเขต 2 หลวงพ่อพระครูวรดิตวิมล เจ้าคณะตำบลพิชัยเขต 1 ท่านพระครูญาณธีรวัฒน์ เจ้าวัดวัดไฟน้อย และก็ท่านพระครูสถิตธรรมวิพัฒน์ เจ้าคณะตำบลพิชัยเขต 3 ท่านอาจารย์พระอธิการนรินทร์ วัดปงวังนะ เห็นว่าเพิ่นก็จะฉลองวิหารแล้วนะ บูรณะอยู่ ตอนนี้ใกล้เสร็จละ ฉลองพระครูใหม่ด้วย แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณ ขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้ก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ พระครูสิริบรมธาตุพิทักษ์นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสะพานบุญนะ ที่ได้ฮู้จักกับโยมอู๊ดนะ และก็เจ้าภาพนะ สร้างนะ พระนะ เจ้าปางเปิดโลกนะ ก็ของเปิ้นได้ไปเมื่อปลายปีแล้วเนาะ นะ สมโภชนะ ตอนนิมนต์อาตมาไปนะ พอไปแล้วก็เลยได้พระเจ้าปางเปิดโลกมาหนึ่งองค์นะ กราบขอบพระคุณยิ่งนะ แล้วก็ท่านพระปลัดกิตติชยานะ แล้วก็ทุกพี่นะ พระอัศดาวุฒิเนี่ย แต่งดอกงามๆ เนี่ยนะ สองตนเนี่ยนะ ช่วยแต่งให้ แล้วก็ขออนุโมทนาขอบคุณนะ กับเจ้าภาพนะ ที่อยู่ประเทศจีนเนาะ อยู่ฮ่องกงนะ ได้เป็นเจ้าภาพสร้างพระพุทธมิ่งมงคลไตรโลกนาถ พระเจ้าปางเปิดโลก เปิดโภคทรัพย์ เปิดวาสนา เปิดโชค เปิดลาภให้กับศรัทธาญาติโยมนะ อนุโมทนาขอบคุณนะ โยมอู๊ดนะ ที่เป็นสะพานบุญนะ ที่ได้ฮู้จักกับท่านเจ้าภาพสร้างพระ และก็พระองค์งามๆ นี้ก็จากโรงงาน อย่างก็ช่างยุทธเนาะ สีคิ้ว จังหวัดโคราช นครราชสีมา จื้อร้านอะหยังเนาะ ร้านพรทิพย์ พรทิพย์หินทรายนะ พรทิพย์หินทราย สีคิ้ว ท่านพูดเป็นภาษาอังกฤษ ขอบคุณ โอ้ เดี๋ยวต้องให้ท่านอาจารย์พระครูสิริบรมธาตุพิทักษ์ ได้ translate แปลให้หน่อย ถ้าได้องค์ใหญ่แล้วปีหน้า ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณญาติโยมทุกท่านทุกคนนะ ที่ได้มาร่วมบุญในกันวันนี้นะ หอระฆังอาจจะเก่าไปหน่อยนะ แหมน้อยเฮาก็มาช่วยกันบูรณะเนาะ แล้วก็ที่กำลังก่อสร้างนี่ก็ปุ้นนะ ก็คือจะทำแท่นนะ เป็นประดิษฐาน เพราะว่าเขาเห็นกันเปิ้นย้ำ ก็ให้เยาจีนแสเยาหยันกงตัว ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวประมาณกลางเดือนนี้ก็จะได้อัญเชิญมาจากโรงงานมาประดิษฐาน แล้วก็จะทำพิธีเมื่อใดนี่ก็จะได้แจ้งให้ศรัทธาญาติโยมได้ทราบต่อไปนะ ก็ขอนะ อ้างเอาผลบุญกุศลนะ ของพระพุทธมิ่งมงคลไตรโลกนาถ พระ นะ เจ้าปางเปิดโลก นะ เปิดโชค เปิดโภคทรัพย์ เปิดดวง เปิดวาสนา คือศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเป็นผู้มีสุขภาพก่อนนะ ถือว่าเป็นโชคยิ่ง มีสุขภาพแข็งแรงนะ และก็มีอายุมั่นขวัญยืนนะ และก็เจริญด้วยสมความปรารถนา เจริญก้าวหน้าสมความปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญ Behalf of the abbot of Wat Ning Muang Mun, we would like to thanks for the donator from Hong Kong to donation the Buddha statue here in Lampang province. This is, we are make the ceremony is a Lanna style. That's why so many people will come here for respect the Buddha statue here. And before that, I would like to thanks for everyone to donate the Buddha statue here. Even in Chiang Mai province, also in our university, we also will do like this for ceremony. And that in Chiang Mai University also, we will get that Buddha statue, very big one, and donated from Hong Kong also, right? That's why we would like for thanks a lot for donator for the Buddha statue. Thank you very much. In Chiang Mai also we will do like this. Thank you very much. Hello, Ajahn. Thank you so much for making this great arrangement. It's our pleasure to have sponsored the offering of the Buddha statue. And on behalf of the donor, thank you so much for everything. Thank you very much. Thank you very much. We also thinking you also will become the donator for the next temples again. If anyone would like to you to become the donator, we hope so that you will donators again. Thank you very much. วิดีโอคอลกับเจ้าภาพอยู่นะครับญาติโยม สาธุ พระอาจารย์ก็พอสรุปว่าเปิ้นว่า เดี๋ยว 108 นิ้วนะ จะไปลงที่ มจร วิทยาเขตเชียงใหม่นะ พฤษภาปีหน้าเนาะ พระอาจารย์เนาะ เออ เดี๋ยวหมู่เฮาไปเนอะ 108 นิ้ว องค์ใหญ่กว่านี้ประมาณเท่าใด 6 เมตร 6 เมตร สำหรับศรัทธาญาติโยมทุกท่านนะ เชิญร่วมรับประทานอาหารก่อนเนอะ วันนี้มีขนมจีนบริการนะ บริการ เชิญเนอะ สาธุ ส่วนผลไม้นี้จะรอถวายพรุ่งนี้เช้าเวลา 6 โมงอีกครั้งหนึ่งนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนอะ วันพรุ่งนี้เจ้าภาพก็จะวิดีโอคอลอย่างเงี้ยนะ ไปโปรยดอกไม้เขา ใคร จะโปรยดอกไม้ ใครจะอยู่รอวันพุธวันกำก็ได้ หรือ 7 โมงมาใจหาก็ได้นะ มาจุด โปรยดอกไม้ วันนี้เราขอบคุณทางเจ้าภาพอยู่นะครับ ไอ้ดิ้ง นิมนต์พระเถระทั้งเก้ารูปนะครับ ได้เมตตาถ่ายภาพเป็นมงคลครับผม แล้วก็กำเดียวนิมนต์พ่อพระมหาเถระทั้งเก้ารูปได้โปรยดอกไม้กัน อ๋อ ไม่เป็นไรท่าน ครูด้านหน้า ฟิว ฟิว ถ่ายรูป ถ่ายรูป ฟิว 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 ถ่าย ขอเชิญกับมาลุงมาโปรยดอกไม้ค่ะ ขอเชิญทุกคนมาโปรยดอกไม้คนละนิดคนละหน่อย พระท่านโปรยก่อน คนละนิด คนละนิด คนละหน่อย คนละนิด เชิญศรัทธาญาติโยมรับประทานอาหารก่อนปิ๊กก่อนเนอะนะ มีขนมเส้นแล้วก็น้ำลำไยแล้วก็น้ำเก๊กฮวยนะ ก็บริการ อนุโมทนากับเจ้าภาพโรงทาน แล้วก็ตี้ได้ช่วยกันเนอะ สาธุอนุโมทนา บ่ได้กราบนิมนต์ ฉันเย็นบ่ได้ พระสงฆ์ โชเฟอร์ก็เตรียมรับส่งพระสงฆ์กันเนอะ ศรัทธาใผจะโปรยดอกข้าวตอกดอกไม้เจิญเนอะ ตีกลองปูจาสักสามยก พระสงฆ์องค์เณรวัดมิ่งเมืองบุญ ตีกลองใจหน่อย โอ้ครับ กล้องครับ ยังครับ